Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuan pengerusi majlis yang dihormati Ustaz Radhi, Imam 2 di Masjid Putra, Sahibus Samaha Dr. Juanda, Mufti Negeri Perlis, para asatiza, guru-guru agama, hadirin dan hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Setelah sekian lama kita tidak bersua dalam majlis ilmu seperti ini, kalau tak salah berselang setahun yang lalu. Pada malam ini kita diberi oleh Allah taufik, keizinannya untuk sama-sama sekali lagi duduk di dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita di dalam majlis umpama ini, Allah Subhanahu wa taala akan permudahkan bagi kita untuk menuju ke syurga. Sebagaimana hadis sahih Nabi bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, saya datang kali ini khas memenuhi jemputan dari Jabatan Mufti sempena ulang tahun yang ke-70 Raja Perlis di bawah tajuk Raja ditaati, rakyat dirahmati, dan negeri disanjungi. Hadirin dan hadirat, ceramah saya malam ini tidak fokus kepada 3 tajuk ini saja, mungkin lebih umum. Sebab satu hal yang perlu diingat, hari demi hari semua kita semakin mendekati kematian. Oleh sebab itu, perkara nomor 1 yang perlu kita perbetulkan, perbaiki adalah agama. Bukan penampilan, bukan ekonomi, walaupun kita tak nafikan penting benda-benda itu. Tapi bila kita lihat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ternyata dalam hidup ini selagi hayat dikandung badan, agamalah yang perlu kita perbetulkan terlebih dahulu sebelum kita betulkan yang lain-lain. Barangkali kita masih lagi mengamalkan wirid pagi dan petang yang diajar oleh baginda. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, berilah kesejahteraan, keselamatan pada agamaku, pada duniaku, pada hartaku,
dan pada ahli keluargaku. Dalam senarai perkara-perkara yang kita minta agar Allah selamatkan adalah agama dulu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar kita doa yang komprehensif, menyeluruh. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, baginda menyuruh kita selaku umat agar berdoa, Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Coba perhatikan terjemahan doa yang Nabi ajar. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Wa aslih lana akhiratal lati ilaiha ma'aduna. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Jadikanlah hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Lagi-lagi bila kita senaraikan semua perkara yang kita minta agar Allah perbaiki, apa dulu? Agama dulu. Dan asas agama yang paling utama adalah Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kita merasa bersyukur jadi rakyat perlis, di mana pucuk pimpinannya sejak raja, tuan mufti dan lain-lain cenderung untuk menghidupkan sunnah di bumi yang tercinta ini. Mudah-mudahan segala iktikad kita, ibadat kita, muamalat kita bersesuaian senantiasa dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Sebab hadirin dan hadirat, bila kita lihat ayat 36 dari surat Al-Ahzab, Al-Ahzab 36, kita mukminin mukminat tidak ada choice, tidak ada alternatif dalam hidup kecuali mentaati Allah dan Rasul. Tolong ikuti macam biasa, boleh? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana lil mu'min wala mu'minah idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyarah min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dalalam mubina. Allah berfirman, maknanya tidak berhak orang beriman laki-laki, juga tidak berhak orang beriman wanita, apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketetapan, lalu mereka mencari ketetapan hukum yang lain, tidak berhak. Tapi andai kata mukmin mukminat nama saja muslim muslimat, tapi ketentuan-ketentuan Allah dan Rasul tak dihiraukan, coba dengar penghujung ayat.
Wa may ya'sillaha wa rasulah, barang siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasulnya, faqad dhalla dhalalan mubina, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Oleh sebab itu, kalau Islamnya hanya Islam IC, kalau di seberang sana disebut Islam KTP, kartu tanda penduduk KTP, suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat, larangan Allah, larangan Rasul dilanggar, mereka sesat, kata Allah, dengan kesesatan yang nyata. Walaupun mereka tidak masuk ajaran sesat, walau mengaku muslim, muslimat, bila dalam hidup ini tidak merasa perlu patuh dengan Allah, patuh dengan Rasul, sesat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, di antara manusia yang juga patut dipatuhi adalah ulil amri. Selain Allah dan Rasul, pihak yang juga patut dipatuhi adalah ulil amri. Tolong ikuti ayat 59 dari surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allah war rasul. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul dan pemimpin-pemimpin kamu. Jika kamu berselisih pendapat dalam satu-satu perkara, rujukkanlah perkara yang dipertelingkahkan itu kepada Allah dan Rasul. Barangkali ayat ini banyak kita sudah faham. Apa rahasia ati'u di depan Allah, diulang sekali lagi ati'u di depan Rasul. Ini memberi isyarat taat Allah, taat Rasul mutlak, bangkang kafir, bangkang ketetapan Allah dan Rasul murtad. Dan rahasia ketiadaan ati'u di depan ulil amri bermakna taat ulil amri bersyarat selagi ia tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat kepada Allah yang Maha Pencipta. Nah, kata ulama tafsir Ahlus Sunnah wal Jamaah, ulil amri pula terbagi dua. Ada yang namanya umara, ada namanya ulama. Semua kita tahu umara itu pemimpin dalam hal-hal pentadbiran duniawi. Ulama pula pemimpin dalam hal-hal keagamaan, termasuk tuan mufti, tuan hakim mahkamah syariah, para ulama, para pendakwah, semua mereka dipanggil ulama. Sedangkan raja, perdana menteri, MB, semuanya itu termasuk umara. Jadi ulil amri, sikap rakyat